La qualité-inek, anwa keččini i leɛnaya-k? Nekkini, c'est monsieur Laïa Belqasem, délégué de personnel. Voilà, très bien. Donc, acḥal ayagi i tebdam la grève-akini, i leɛnaya-k? La grève-agi, aql-aɣ seg-i d lexmis, aql-aɣ di 15 n yum. 15 n yum, ah? 15 n yum, c'est-à-dire nekkni nekker-d, kkren-d ixeddamen ɣef yiwen n wawal. Acu d awal-nsen? L'augmentation de salaire, l'augmentation de salaire, axeddam aseggas-agi yemmut meskin. Oui, oui. Nekkni, depuis 2014 à ce jour, aucune augmentation, ni la prime, ni la prime de montant, ni la promotion, ni le 13e mois. Alors, nekkni, l'UNIM, l'UNIM-agi, am akken qqaren akkin, nzuxx s-yes. Oui, oui, absolument. Mi axeddam meskin, axeddam yemmut meskin, axeddam. Zik nettxelliṣ le 24, tura ama d le 2. Oui. Le salaire de base, là, depuis 2014 à ce jour, aucun sou. Ttxemmim, ttxemmim, nekk qqareɣ-as amek i iɛac uxeddam meskin yesɛan arraw-is. Amek i yettsellik, amek i d-yettaf la fin du mois nniḍen. Ileḥḥu meskin, yettabaɛ-it ukridi. Absolument. D acu d aɣbel, aɣbel nekkni, qqaren-ak ḥlal ɛlik, ḥram ɛlik. Nekkni, les responsables imeqqranen, le salaire-nsen, ruḥen négocier-d. Llan 10 millions, 24 millions. Donc le salaire-nneɣ, le salaire n 2014 et 2019, kif kif. Voilà. Alors, nekkni, les produits-nneɣ rnan plusieurs fois rnan. Nekkni, le salaire n uxeddam meskin ulac. Mi s-ntenna déficitaire axxam. Axxam-agi déficitaire. Ad tebɛeḍ tiqerra-wen deg wadi s lɛuyun. Ad telḥum déficitaire, ur tezmirem akken ad tṛuḥem ɣef yiman-nwen. Mačči déficitaire kan ad txeddɛem. U tella tayeḍ nniḍen daɣen, chaque la fin d'année, les responsables imeqqranen ttawin la prime de variable. La prime variable-agi, mkul ma txedmem tant de produits, ttawin la prime fell-asen. Zenzen-ten neɣ ur zenzen ara. Axeddam toujours meskin ulac, wissen amek i nɛan déficitaire axxam. Tura kkren-d ixeddamen ad ṭalben l'augmentation. Ma nefka-d l'augmentation, ixeddamen ad uɣalen ɣer uxeddim-nsen, ur d-kkan ara ixeddamen, qqaren ur nettuɣal ara, ama waran-aneɣ. Ini-yi-d kan, est-ce que la direction tettaṣel-d yid-wen neɣ xaṭi? Tusa-d la direction, lakin nekkni ur nezmir ara ad wen-d-nmudd aucun sou. Amek meḥsub ur sɛan ara les moyens, neɣ amek i wen-id-, qqaren nekkni déficitaire, c'est-à-dire nekkni, c'est-à-dire amek i d-qqaren akka, ḥlal ɛlihim u ḥram ɛliya. Nini le salaire-nsen négocient, uɣalen amanda nniḍen sɛan 24 millions les cadres dirigeants amanda nniḍen, ttawin la prime variable chaque la fin d'année, axeddam ad k-qqaren bac ad k-nernu, on est déficitaire l'entreprise. Hada acu ur i-d-qqaren kan. Eh ben, acḥal ayagi i ken-id-contactin, i wi tebdam lehḍra yid-sen? Safi tura qqaren 15 jours s wass-agi. Deg yimir ur d-qqilen ara, ur wen-id-nnan ara awal nniḍen. Ur d-qqilen ara, qqaren ur nezmir ara. Nekkni nesɛa syndicat, syndicat, umɛellem syndicat. Syndicat, c'est-à-dire, c'est plus que syndicat. Donc, c'est le rôle du syndicat. Mais syndicat, tella txeddem ɛamayen am akken ulac-itt. Oui. Donc, kunwi c'est un collectif weḥd-s kan akka, mačči d syndicat. Mačči d syndicat, d ixeddamen i d-yekkren, groupe ixeddamen, ixeddamen en général. Oui, oui, d'accord. Weḥd-sen i d-yekkren, ak qqaren nenṭer, a Buɛi, Sliman nenṭer. Oui, oui. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem walidik, a Buɛi, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa fṭur-ik. Ṣaḥa fṭurkum. Merci. Merci, monsieur. Jmaɛin.